nonno una persona vuole conoscerti chi è che vuole conoscermi dai entra jennifer non essere timida su entra si entro entro ciao tu sei nonno che è questa persona è essere tono mio ciccio bomba falla scia fuori da questa casa la nostra casa è la vita dai vuoi fare amore con te no dagli un bacio comunque no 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 vattene via tu esci fuori io voglio aiutare la tua moglie signor nonno eh no no sono singolo no è niente è così nonno scocca tutt'uno città bomba s'ha detto città bomba città bomba falla scia da fuori no tu guarda di simson esce valla falla vuoi uscire non falla uscire non voglio farlo uscire una è una nostra parente la torta di simson tieni per non ascoltarla un po' giù adesso te lo faccio vedere io che guarda di simson ammettere questa cosa stacca mica di simson tieni papà faccio sempre così ehi esci fuori ti metti ti sbaglio basso da baseball ok fatti esci fuori e tu vai sempre guarda di simson tieni fa sempre così nonno e non ascoltarlo è sempre così nonno e non ascoltare geni fa soltanto così nonno è sempre una bestia una scimmia un gorilla capisci nonno che cos'hai nonno che cosa hai qua in mano e fammi vedere a che faccio come fare con la massa what are you doing esci fuori nonno stai calmo esci fuori nonno ti puoi fare gocchina vaffanculo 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 ti porta a letto vaffanculo vaffanculo ho detto ti puoi dire vaffanculo guarda scia fuori non ho fatto poter scia oh nonno si vikingo si scatenati nonno si scatenati vikingo vikingo si si scatenati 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 niente di visione cosa impari ok me ne vado pazzo maliconio ha maledizione questo tizio andate test anche se non è mia moglie si jenis puoi andare via si no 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 non si prometto di te ancora tv basta nonno si può uscire da qui se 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 ah porca puttana maledetta ragazzina dai un bacino no non voglio dare un bacino ok me ne vado vattene via moglie vattene via nonno sei impazzito sei tato male di cazzo per te sta zitto